Jak żeście byli u nas na nocnym zwiedzaniu w tym roku, to znaczy w 2016, to na pewno przypominacie się tego bociana i mnie, co żech grała Hebama. Hebama, czyli położno. Wiecie, bociek przynosi dzieci, ciekawe, nie? A Hebama je sprowadzą na świat. I ja miałam taką koncepcję, ponieważ miała grać ta Hebama i miała połączyć rozmaite przesądy z takim faktycznym stanem, kiedy towarzyszy robieniu tych dzieci, tak to by padała byle jak, to wymyśliła się, żeby dymy mieli boćka. No ale nie miała tego boćka i zaś, jak się wspomnicie pana Grzegorza, który jest rzeźbiarzem, ja go poprosiła, co by on mi takiego boćka wyrzeźbił. I mi go wyrzeźbił, ale on padł, że on takich boćków zrobił ze 100 i zawsze mu je ukradli, albo Kasik tam z ogródka wzięli, albo chcieli na gyszynk. No i ten bociek pana Grzegorza, on też u mnie długo nie był, bo się zaroski przemówiła koleżanka, kiero chce zaś w ciąża. I uroz mi się trafiły te dwa boćki. Co ja się wymyśliła? Że te nasze goście będą mieli dwie możliwości. To jedna z wielu, nie? Bo ja tam miała inksza rola, że będą mogli halać boćka po głowie albo po dziubie, czyli tak bardziej obcesowo pogłaskać ptaszka po główce albo po dzióbku. Tego, że się kupiła w obi i przedstawcie się on od takiego halania, to by zarota głowa stracił. No i zaczyna szukać jakiegoś inkszego, zresztą jest mało stabilny. I trafił mi się ten, że dostała w gieszynku. I ja wam powiem, on już ma sam łyse, bo wszyscy chcieli ptoka halać po główce, to znaczy hopy. A baby to zaś wolały po dziobie. Nie wiem, co się przy tym myśleli. Dowiem się za rok, jak przyjdą do Hebamy i mi powiedzą, czy zaciążeli, czy nie. Także chcecie się przyjść ku mnie pohalać boćka po główce? Zaproszę was.